Dis-moi, comment on fait ? Eux, ils restent droits. Il n'y a que là que nous, on monte un petit peu et on... On le refait en même temps. Oui. Est-ce que pour la tonalité, vous faites comment ? Vous avez du mal ou pas ? Parce que... On va prendre le temps. A Serra Leone. Cumu a Serra Leone? Vogliu Milanu. Vogliu Milanu. Allez, jusqu'à Pégada. Ouais, ouais. On recommence et on continue.